Aru aji moi apni khan la pratna, apni khan la morom, apni khan la mon pra moi ke morom kuria karne aji moi la YouTube channel tu 9000 subscriber opor hoise. Ami etu dikhi na ami Isor ke bi bisi thanks di ase, aru apni khan ke bi bisi thanks di ase, dear brother and sister. Ami ke aru bi prayer support kuri dibi. Ami plains manu ase koina ami kitia bi nasabi de. Hoi, ami Nepali ase, ami la baba tu Nepali ase, ami la ama tu Naga ase, Nagaland laga ase. Hoile bi aji tok moi la subscriber khan, apni khan moi la face nasai kene, apni khan Isor la kotha tu huni kene, apni khan blessing pa ase koina ami hunia time te, apni khan la comments khan puria time te, ami bisi khushi ase de, dear brother and sister. Khali etu nohoi, apni khan pra blessing paise koile tu, apni la family khan te hobo na, nohole apni la church khan te hobi. Apni tahan ke bi share kuri dibi de, tai khan ke bi punchibole dibi de, dear brother and sister. Ami la maiki moi duijon ministry kuri kene ase, dear brother and sister. Ami duijon bacha khan ke tani kene bisi counseling bi kuri ase. Ami duijon rati rati te bi counseling kuri kene deri deri bi ghumai de, dear brother and sister. Kile koile tu ami Isor la kam kuria tu Isor la kotha dise etu ekla nohoi. Hoile bi soul ke bi jitibo lage. Atma khan ke, bacha khan ke hobo, kun kun ke hobo, counseling kuri kene tai khan la kote problem ase, share kuribole napare manu bisi thake de. Mon bitor te struggle kuri kene thakia, ulabole napara eneka bisi thake. Etu karne tahan ke counseling kuria time te tahan la hosa tu tahan share kure. Etu para, dear brother and sister, ami laga description te apni khan moi la phone number bi ase. Apni khan pratna darkar ase koile tu, nohole counseling darkar ase koile tu, apni khan moi ke message bi kuribo paribo, comment bi kuribo pare, nohole moi ke direct phone bi kuribo paribo de. Apni khan direct moi laga description te ami la phone number tu ase de. Nohole bi ami laga video te bi ami dhali dibo, ami la etu video description te bi ami la mobile number etu khan dhali dibo de. Apni khan para prayer request thakise koile bi, counseling thakise koile bi apni khan direct moi ke contact kuribo paribo de, dear brother and sister. Aro moi laga subscriber khan, aro viewers khan, apni khan ke Jisu Krista para apni khan ke sob ke bi ami Isor para apni khan ke bless kuribi de. Ami tu eku dibole nai, dear brother and sister. Ami la mon para ami koa ase. Isor para apni khan ke bless kuribo. Aha din te apni khan la future te, apni khan la bacha khan te hobo na, nohole bi apni la family te hobo na, nohole apni la church te hobo na, Isor para apni khan sob ke bi bless kuribi de, dear brother and sister. Ami la YouTube channel tu ami 1 saal opor hoise. Etu karne aji 9000 olop opor hoise. 9400 eneka subscribe hoise de, dear brother and sister. Etu dikhi kena ami bisi khushi ase, dear brother and sister. Aro bi apni khan napahori kene Isor la kotha tu apni khan bhal para huni dibi de. Isor para apni khan sob ke bless kuribo.